Maluk sira, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas servisu hamutuk ho SEATOU, daudaun ne'e seidauk iha data fiksu atu halo despeju administrativu ba komunidade afetadu ba projetu konstrusaun estrada iha área Maslidun, Lagoa Tasitolu, Dili, tanba sei iha prosesu verifikasaun dadus husi governu. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Tatoli halo ho Sekretáriu Estadu SEATOU kona-ba data fiksu ba despeju administrativu ba komunidade afetadu ba projetu alargamentu ne'ebé halo husi kompañia Bandidu Kualidade iha área Maslidun, Tasitolu, Dili. Sekretáriu Estadu, iha parte Maslidun nian, liuliu projetu ida estrada iha Maslidun ne'e, dehan ohin atu halo despeju, maibé to'o agora karik husi rezultadu husi Ministériu Obras Públikas ho SEATOU nia prosesu ne'e rasik oinsá ba, liuliu ba fasilita projetu alargamentu, konstrusaun estrada iha Maslidun. Ida Maslidun ne'e provizoriamente ita orienta hela kompañia para atu halo buat ne'ebé mak sira bele halo uluk. Ita labele fó lai tempu, seidauk iha tempu para atu ba selu, ba sobu lai. Tanba agora ita sei haree lai alargamentu sira ne'ebé mak parte Cristo Rei nian, Na'in Feto nian, Vera Cruz nian ne'ebé mak ita sobu hela ne'ebá, ita halo hotu tiha ne'ebá, depois ita mai sobu fali Tasitolu ne'e. Depois, agora daudaun kompañia halo hela servisu ona, entaun prontu, ita bele kontinua halo servisu. Governu akompaña ka lae, tanba sira? Ha'u akompaña hela, ha'u às vezes lokraik, kalan ami tuur hein, tuur akompaña servisu kompañia sira-nian para depois ita bele ajuda sira.